yn hyfryd i ni. Jyst y cyhoeddiadau i gychwyn efo. Diolch yn fawr iawn i'r rhai yna chi oedd wrthi ddoe yn gwahodd ar gyfer y cyfarfod y dydd Sul nesaf. Mae yna nifer o wahoddiadau wedi mynd allan. Mae yna ddigon o wahoddiadau ar ôl. Mae nhw'n y cefn yna. Felly os ydych chi eisiau cymryd rhai, please cymrwch rhai. Mae yna hefyd stwff ar Facebook. So os ydych chi ar Facebook, hoffwch a rhannwch o'ch hun ac yn y blaen. Ac wedyn, os ydych chi hefyd efo amser wythnos yma i fynd o gwmpas yr ardal leol, mae Gwyl wedi wneud map, a mae o'n dangos ar y map lle sydd wedi cael ei wneud a lle sydd heb cael ei wneud ac yn y blaen. Felly os ydych chi eisiau mynd ag rhoi y gwahoddiadau, cysylltwch efo Gwyl ynglyn â hynny. A gweddiwch, dyna'r peth pwysica, dyna beth ni wedi weld yn yr cwrs Passion for Life Cymru, sydd yn cario ymlaen heno am 5, ond bod eisiau ni weddio a mae Duw yn medru symud yn rhyfeddol. Ac felly, please, parhewch i gofio am hynny. Diolch i rai eto efo'r Ysgol Sul y bore yma, ac wedyn mi fydd yr Ysgol Sul yn cael saib bach rwan am 2 wythnos dros gwyliau y Pasg. Fori, mae cracio'r Pasg yn digwydd yn Rhiwlas, so ar gyfer ysgol Rhiwlas, felly please gweddiwch am hwnna. Just un ysgol y flwyddyn yma, ond mae'n gyfle ffantastig i esbonio neges y Pasg i'r plant, felly please gweddiwch am hwnna. Mae hwnna'n digwydd prynhawn y fori. Cwrdd gweddi yn ystod yr wythnos nos Fercher, ac wedyn cofiwch cyfarfod dydd Sul nesaf, cyfarfod arbennig i wahodd pobl iddo fo. Wedyn, yr wythnos wedyn, mae gennym ni cwrdd dydd Gwener y Groglith. Mae hwnna yn Rhiwlas. Da ni methu defnyddio'r ysgol yn ystod y gwyliau, felly mae fyny yn neuadd Rhiwlas am 10 o'r gloch y bore. Fydd o'n gyfarfod syml iawn, lle fyddwn ni yn cael cymyn a cael cofio am yr arglwydd Iesu Grist yn marw troston ni. Ac wedyn ar y dydd Sul, mi fyddwn ni fyny'n Rhiwlas eto wedyn, lle fyddwn ni yn cael dathlu y Pasg a dathlu atgyfodiad Iesu Grist efo'n gilydd. Felly cofiwch am heina mewn pythefnos yma hwnna wrth gwrs. Da ni ddim yn siŵr eto os y gwrthdynion y dydd Sadwrn, nawn ni yrru neges allan yn ystod yr wythnos ynghylch hwnna. Nawn ni weld pwy sydd o gwmpas ac yn y blaen efo hynny. Gynwch ni ddarllen gyda'n gilydd, cyd-darllen. Os chi'n codi'r eich traed ac ar o'n i'n mynd i ddweud ar y sgrin, ond ar eich ffonau symudol, neu os oes gennych chi Feible, Salm 50 a 4. Salm 50 a 4. Mi fyddwn ni yn ystod wrth edrych ar Ioan 17. Mae yna lot o sôn yn fan'na am enw yr arglwydd. Am enw yr arglwydd. Ac yn fama, mae gennym ni salm sydd yn cychwyn i ffwrdd yn meddwl am enw yr arglwydd. Ac wrth gwrs, pan da ni'n sôn am enw'r arglwydd, da ni'n sôn am pa mor rhyfeddol ydy Duw a bob dim sydd yn wir amdan Duw. Felly gadewch i ni ddarllen hon gyda'n gilydd. O Dduw, gwareda fi trwy dy enw, a thrwy dy nerth cyfiawnhau. O Dduw, gwrando fy ngweddi, rho glust i eiriau fy ngenau, oherwydd cododd gwir trahaus yn ferbyn, ac y mae gwir didostyr yn ceisio fy mywyd. Nid ydynt yn meddwl am Dduw. Wele, Duw yw fy nghynorthwywr, fy arglwydd yw cynhaliwr fy mywyd. Bydded i ddrygioni ddychwelyd ar fy ngelynion, trwy dy wirionedd diddyma hwy, a berthaf yn ewyllysgar i ti. Clodforaf dy enw o arglwydd, oherwydd da yw.
oherwydd gwaredodd fi o bob cyfyngder a gwneud i mi orfoleddu dros fy ngelynion. Gadewch ni weddio. Arglwydd Dduw, diolch bod ni yn cael dod at y ti bore yma wan yn dy a thrwy dy enw di. Da ni'n gwybod dy fod ti'n dduw rhyfeddol, dy fod ti'n dduw gogoneddus, dy fod ti'n dduw sanctaidd, dy fod ti'n dduw llawn cariad. A dad wrth ddod at yn gilydd, da ni'n ymwybodol fod yr holl bethau yna o'n cwmpas ni, yn yn cofleidio ni arglwydd i'w dad. Dad, da ni'n gwybod bod yn gelynion ni, yn gelyn mwyaf ni, sef yn pechod ni'n hunain, wedi cael ei sathru dan draed. Da ni'n diolch trwy Iesu Grist bod ni'n rhydd i ddod at y ti arglwydd dad. A da ni'n gweddio bore yma byddi di'n helpu ni i daddoli di mewn gwirionedd, a byddi di'n helpu ni i daddoli di trwy ganu, trwy ddarllen, trwy weddio, trwy wrando ar dy air di, a trwy y cymyn hefyd. A da ni'n gweddio hyn i gyd yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, blant, dych chi am ddod ymlaen? Gwych. Reit, wel, oedd gen i fi lun i ddangos i chi bore yma, ac efallai lle i ddangos o ar yr ffôn, ond gadewch mi gychwyn trwy ddweud, pwy ydych hoff chwaraewr rygbi Cymru chi? Pwy ydych hoff chwaraewr rygbi Cymru chi? Lle bod rhai yna chi yn hoffi'r tîm i gyd, ond efallai bod gan un o ddau yna chi hoff chwaraewr. Ben? Lewis Rhys-Zammit. A pam wyt ti'n hoffi Lewis Rhys-Zammit? Mae o'n gyflym. Ie, mae'n un o'r chwaraewyr cyflyma yn y byd i gyd, yn dydy? Ie, cynnan. Gareth Bale wyt ti'n hoffi. Ie, wel mae Gareth Bale yn chwarae ffwtbol, yn dydy? Dwi'n gwybod sut fysa fo'n rygbi, mae rai fi gyfadda. Dwi'n meddwl sef fo'n para'n hir iawn ar gael rygbi yn nesaf, ond mae'n chwaraewr pêl-droed. Briliant. Da iawn. Mae'n deud bod o'n beiriant creu breuddwydion. Wel, na ni. Mae hwnna'n wych, dydy. Ddyliwch bod yn hynna, yn beiriant creu breuddwydion. Waw, hwnna'n ffantastig. Wel, un o'n hoff chwaraewyr i ydy Josh Adams. Josh Adams. Ydych chi wedi clywed am Josh Adams? Lle bod rhai o'na chi wedi, rhai ohonych chi ddim. Rwan ta, chi weld fama, os fedra i gael o fyny llun ohono fo fama. O, ma ni. Reit. Dyna Josh Adams yn fanna. Chi'n gweld o'n y crys coch yna? Chi'n gweld Josh Adams yn y crys coch yn fanna? Ie? Mae dal yna. Ydy. Reit. Okay. So mae Josh Adams, mae o'n chwarae ar yr asgell arall. Mae Lewis Rhys-Zammit un ochr, a mae Josh Adams yr ochr arall. Ac oedd nhw yn chwarae, ydych chi'n gwybod pwy oedd y tîm diwetha i Gymru chwarae yn erbyn yn rygbi? Eidal. Ie, yr Eidal. A nath Josh Adams chwarae'n dda iawn. I fod yn onest, mi ddaru fo gael, ac os fedra i ffeindio fo fama, lle mae di mynd? Lle bod y mewn yn fama? Gobeithio bod y mewn yn fama. Ydy, ie. Mi gafodd o fedal ar ddiwedd y gêm. Nid y medal yma, medal Ben ydy hwn. Ond mi gafodd o fedal ar ddiwedd y gêm. Pam dych chi'n meddwl nath Josh Adams gael medal ar ddiwedd y gêm? Pam dych chi'n meddwl? Daniel? Achos nath o chwarae'n dda. Ie. Nath o chwarae'n wych. I fod yn onest, fo gafodd man of the match, chwaraewr y gêm. Felly mae'n y bobl yn edrych, a maen nhw'n edrych pwy sy'n chwarae ore. Ac dyma nhw'n gweld Josh Adams, a dyma fo'n sgorio cais, dyma fo'n taclo'n dda, ac felly dyma nhw'n deud, reit, Josh Adams oedd y chwaraewr gore ar y cae, a dyma fo'n cael medal. Ond, yn y llun yma, ydych chi'n gweld Josh Adams yn gwneud rhywbeth yn fanna? Beth mae Josh Adams yn neud efo'i fedal yn fanna? I weld o?
Mae e'n rhoi o i rywun arall. Mae e'n rhoi o i rywun arall. Dych chi'n gwybod i pwy mae e'n rhoi o? I tîm yr Eidal, I ddyn o'r enw Ange Capwaso, neu Capwaso, dwi'n meddwl ydi enw fo. Pam dych chi'n meddwl nath o roi o i Ange Capwaso? Pam nath o roi i fedal i hun oedd o wedi ennill i Ange Capwaso? Daniel? Nath o chwarae'n dda hefyd, Dych chi'n gwybod pwy nath ennill y gêm? Yr Eidal. A dych chi'n gwybod sut nath nhw ennill y gêm? Nath nhw sgorio reit yn y diwedd. A nath y chwaraewr yma, yn gael cwbwaso, nath o ddal y bêl, nath o redeg trwy lot o dîm Cymru. Nath o sgorio reit ar y diwedd. A felly oedd Josh Adams yn deud, wel, bo fi wedi wneud yn wych, bo fi wedi wneud yn dda, dwi yn rhoi y medal yma i rywun dwi'n meddwl sydd yn heiddi fo'n fwy. Dwi eisiau iddo fo gael y clod. Dwi eisiau iddo fo gael y gogoniant i gyd. Rwan mae'r stori yna, stori wir, oedd yn atgoffa fi o rhywbeth arall, achos mae Iesu Grist yn gwneud rhywbeth tebyg i hynna. Chi'n gwybod hynna? Pan mae Iesu yn atgyfodi yn fyw, mae o'n special, mae o'n wych. O pawb yn deud, waw, Iesu, ti'n briliant. Ond ydych chi'n gwybod be mae Iesu'n deud? Mae Iesu'n deud, wel dwi'n cael y gogoniant, ond dwi eisiau chi roi y gogoniant i rywun arall. Dwi eisiau chi ganmol rhywun arall hefyd. Pwy ydych chi'n meddwl ydy'r un arall yna? Duw y Tad, da iawn. A dyna un o'r pethau da ni'n mynd i ddysgu bore yma, achos mae Iesu'n dweud drosodd a drosodd, dwi'n special, ond mae yna rywun arall sydd yn fwy special, sydd yn fwy, sydd yn heiddi'r gogoniant fwy, y Tad, Duw y Tad. Felly, fyddwn ni'n siarad am hynna bore yma. Newch eich gorau drio gwrando a trio deall. Fyddai'n gweddio bydd Duw yn siarad efo ni. Fyddwn ni'n gweld pa mor special ydy Duw. A pan mae Duw yn special, pan da ni'n meddwl bod Duw yn special, be da ni'n neud? Be da ni'n neud pan da ni'n meddwl bod Duw yn special? Fysa ni'n neud yr un peth os fysa ni'n meddwl bod Josh Adams yn special mewn un ffordd. Be oedd y pobl yn neud yn y cae pan oedden nhw'n gweld Josh Adams yn neud rhywbeth da? Clapio, gweiddi, canu. Ac yn y capel, fedrwn ni glapio, fedrwn ni weiddi bod Duw yn dda, a mi fedrwn ni ganu ac addoli Duw. A dyna beth da ni'n mynd i wneud rwan. Mae Hywel yn mynd i'n harwain ni i gael cyfnod lle da ni yn medru addoli Duw trwy ganu a trwy weddio. Llewch yn ôl eich seti, a gan i weld os fedrwch chi ymuno yn hwn hefyd. Iawn?
ger dy fron. Mae'r orgoneddus wyt ti, Dad, ac eto ti'n ffrind i ni, fel bod ni'n gallu deud, fy Iesu, fy ngoredr. Fy Iesu, fy Iesu, arglwydd does neb fel ti, deilwng yn wir, romolion ti, rhyfeddol yw dy eto, dyn ni'n cael dy groesawu di yma. Lle dyn ni'n dod at ynghyd yn dy enw di, Dad, ti yma. Mae dy ysbryd di yma mewn grym, mewn nerth o Dad, ond mewn cariad hefyd. A mae'n jyst gymaint o anrhydedd gael dy groesawu di yma, a cael bod yn dy bresenoldeb di bore yma. Distewch cant mae presenoldeb. Distewch cant mae presenoldeb Christ, sanctau fi gerllaw. Dewch blagwch ger ei ffron, mewn dofn barchedig fran. Yes.
Trans mae'n nerth yr arglwyddiwr yn symud yn ei plith. Diolch ni weddio. Arglwydd, diolch bod ti yn clywed yn hegwan lef, Dad. Diolch bod ni weithiau'n teimlo, yn medru teimlo di'n bell i ffwrdd, yn medru bod yn ymwybodol o'n diffygion ni, o'n pechodau ni. Da ni'n diolch bod ti'n dal i'n clywed ni. Arglwydd yw, diolch i ti am dy ras rhyfeddol di. A Dad, yn gweddu ni rwan wrth i ni ddod at y gair, ydy y byddi di yn siarad gyda ni. O Arglwydd yw Dad, y byddi di, y byddwn ni'n clywed dy eiriau di. A bydd y geiriau ma'n dod yn fyw i ni. Fel yr oedden nhw yn fyw i'r disgyblion cyntaf 2000 o flynyddoedd yn ôl. O, derbyn yn gweddu ni rwan yn enw Iesu. Amen. Mae Rebecca mynd i ddod ymlaen wan i ddarllen o Ioan 17. Ioan 17. So, Ioan 17. Wedi iddo lefaru'r geiriau hyn, cododd Iesu ei lygaid i'r nef, a dywedodd, O Dad, y mae'r awr wedi dod. Gogonedda dy fab, mwyn i'r mab dy ogoneddu di. Oherwydd rhoddais iddo ef, awdurdod ar bob un, awdurdod i roi bywyd tragwyddol, i bawb yr wyt ti wedi ei rhoi iddo ef. A hyn yw bywyd tragwyddol, dy adnabod di, yr unig wir dduw, ar hwn a anfonwys ti, Iesu Grist. Rwy fi wedi dy ogoneddu ar y ddeiar, trwy orffen y gwaith a roddais di mi i'w wneud. Yn awr, o Dad, gogonedda di, fy fi ger dyfron dy hun, a'r gogoniant oedd i mi ger dyfron cyn bod y byd. Rwyf wedi amlygu dy enw i'r rhai a roddais di mi allan o'r byd. Eiddo ti oeddent, ac fe rhoddais di mi. Y maent wedi cadw dy air di. Y maent yn gwybod yn awr, mae oddi wrth y ti, a mae popeth a rhoddais di mi. Oherwydd rwyf wedi rhoi iddynt twy, y geiriau a roddais ti i mi, a hwythau wedi ei derbyn, a chanfod mewn gwirionedd, mae oddi wrth y ti y deithim, a chredu mae ti am hanfonodd i. Dros dyn twy y rwyf yn gweddio. Nid dros dy byd y rwyf yn gweddio, ond dros dy rhai a rhoddais di mi, oherwydd eiddo ti ydynt. Y mae popeth sy'n eiddo fi yn eiddo ti, a'r eiddo ti yn eiddo fi, ac rwy fi wedi fy ngogoneddu yn ddyn twy. Nid wy fi mwyach yn y byd, ond y maent hwy yn y byd. Rwy fi'n dod ata ti. O Dad sanctaidd, cadw hwy'n ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais di mi, mwyn iddynt fod yn un, fel yr ydym ni yn un. Pan oeddwn gyda hwy, yr oeddwn i'n ei cadw'n ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais di mi. Gwyliais drostynt, ac ni chollwyd yr un ohonynt, ar wahân i fab colledigaeth i'r ysgrythu'r gael ei chyflawni. Ond yn awr, yr wyf yn dod ata ti, ac yr wyf yn llyfaru'r geiriau hyn, yn y byd mwyn i'm llawenydd i fod ganddynt yn gyflawn yn ddyn twy ei hunain. Yr wyf fi wedi rhoi iddynt dy air di, ac y mae'r byd wedi ei cysau hwy, am nad ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf yna'n perthyn i'r byd. Nid wyf yn gweddio ar ei ti ei cymryd allan o'r byd, ond ar ei ti ei cadw'n ddiogel rhag yr un drwg. Nid ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf yna'n perthyn i'r byd. Cysegra hwy yn y gwirionedd, dy air di yw'r gwirionedd. Fel yr anfonais ti fi i'r byd, rwy fi'n ei hanfon hwy i'r byd. Ac ei mwyn hwy, rwy fi'n fy nghysegru fy hun, mwyn iddynt hwythau fod wedi ei cysegru yn y gwirionedd. Ond nid dros y rhain yn unig yr rwyf yn gweddio, ond hefyd dros y rhai fydd yn credu yno fi, trwy ei gair hwy.
Rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un. Ie, fel yr ti, o dad, yno fi, a minnau yno ti, iddynt hwy hefyd fod ynom ni, mwyn i'r byd gredu, mae ty di am hanfonodd i. Rwy fi wedi rhoi iddynt hwy y gogoniant a roddais ti i mi, mwyn iddynt fod yn un, fel yr ydym ni yn un. Mae fi yn ddynt hwy, a ty di yno fi, a hwythau felly wedi ei dwyn i undod perffaith, mwyn i'r byd wybod, mae ty di am hanfonodd i, ac i ti ei caru hwy fel y ceraist fi. O dad, am y rhai yr wyt ti wedi ei rhoi i mi, fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi lle rwy fi, mwyn iddynt weld fy ngogoniant. Y gogoniant a roddais di mi, oherwydd i ti fy ngharu cyn seilio'r byd. O dad cyfiawn, nid yw'r byd yn dy adnabod, ond rwy fi'n dy adnabod, ac y mae'r rhain yn gwybod mai ty di am hanfonodd i. Rwyf wedi gwneud dy enw di yn hysbys iddynt, ac fe wnaf hynny eto, mwyn i'r cariad ar hwn rwyt wedi fy ngharu i fod yn ddynt hwy, ac i minnau fod yn ddynt hwy. Rebecca, os oes gennych chi eich Beiblau, cadwch nhw ar agor, plis, achos fyddwn ni yn ceisio mynd trwy lot o'r benod yma. Da ni yn cyrraedd, neu tair sesiwn sydd gennym ni ar ôl yn Ioan 11 yn Efengil Ioan, a da ni wedi cyrraedd Ioan 17 ar weddi olaf yma'r weddi fawr yma. Mae pobl yn ei galw hi'n weddi arch offeiriadol. Ac mae Ioan wedi bod yn gweithio i fyny yn dydy at rhyw crescendo mawr. Mae o wedi bod yn dangos i ni pa mor rhyfeddol ydy Iesu Grist, yr dyn yma, oedd wedi treulio amser yn ei gwmni fo, ac wedi gweld o yn gwneud y pethau rhyfeddol, ac mae o wedi dod i'r casgliad amlwg iawn mae fod i mab Duw. Ac mae o'n rhoi lot fawr iawn o'i efengil o i'r wythnos olaf yma, y mywyd Iesu Grist. Fori fydd rhai na chi yn cracio'r pasg, yma'n un o'r pwyntiau dyn ni'n cael yn neud yn cracio'r pasg efo'r plant yn dydy, pan ydych chi'n sgwennu biwgraffiad, ydych chi yn sgwennu am fywyd rhywun, ac anaml iawn ydych chi'n rhoi lot fawr iawn amser i'r diwedd. Hynny ydy, ydych chi'n sgwennu am y pethau lle gafon nhw i geni, be nathon nhw'n ystod i bywyd ac yn y blaen, ond ydych chi'n dueddol o ganolbwyntio lot mewn biwgraffiad ar ei marwolaeth rhywun. Ac eto, mae'r Pedair Efengil yn rhoi gymaint o le i farwolaeth Iesu Grist a Ioan yn arbennig. Ac felly, dyn ni'n gweld yn y weddi yma rhywbeth rhyfeddol iawn. A mae'n fraint i fi gael ceisio rhannu efo chi y bore yma. Achos yn fama mae Iesu yn cyrraedd diwedd i fywyd. Mae o'n dweud yn glir yn dydy, o dad yma'r awr wedi dod. So mae Iesu'n gwybod be sydd o'i flaen o fewn ychydig o amser. Mi fydd Judas yn dod, mi fydden nhw'n ei ddal yr arglwydd Iesu, mi fydden nhw yn ei gymryd o, mi fydd o yn cael ei holi, mi fydd o yn cael, fydd yr disgyblion i gyd yn ei adal o ac yn rhedeg oddi wrtho fo, ac mi fydd o'n cael ei chwipio, a mi fydd o'n mynd i'r groes ac yn marw yr farwolaeth mwyaf ofnadwy lle fydd y tad yn troi cefn arno fo. Ac felly, dyn ni'n gweld yn y weddi yma, a fysa ni'n disgwyl fod yna bethau arbennig iawn yn cael ei dweud wrthyn ni yn y geiriau arbennig yma. A felly, jyst cyn cychwyn edrych, dwi jyst eisiau gwneud un pwynt falle sydd yn help i ni. Sef pa mor bwysig ydy gweddio. Hynny, os ydy Iesu Grist yn fama, a mae o'n gwybod mae dyma di fywyd o, a dyma beth mae o wedi byw ar ei gyfer ar y ddaear, mae'n gwybod yn rhagluniaethol beth sydd yn digwydd, ac eto mae o'n troi i weddi.
Mae Iesu yn fama sydd gyda'r pŵer a'r gallu gyd yn gweddio. Ac ydych chi'n gweld sut mae'n cychwyn o dad. Wan Abba ydy hwnna sef dadi. A mae o'n fanna yn gweddio ac yn rhoi ni di galon allan i ddiw. A felly mae hwnna'n wers bwysig i ni, wers arbennig i chi efallai blant. Lle bod chi'n mynd ydych chi'n wynebu adegau anodd, neu bod chi yn ansicr o bethau, neu bod chi'n teimlo Duw yn bell. Ac ar adegau fel yma, mae'n dda dilyn y siampl Iesu a gweddio a jyst gofyn i Dduw i helpu. Nid rhywbeth automatic oedd o Iesu jyst fynd i'r groes, hynny di fel robot, dyma oedd o'n i wneud. Da ni'n ei weld o'n stryglo, a da ni'n weld o wedyn yn Gethsemane hefyd yn stryglo. Ac felly, da ni'n dod at yr weddi yma. Mae'n dair rhan i'r weddi. Mae Iesu yn cychwyn yn y 5 adnod cyntaf yn gweddio amdano fo ei hun. Wedyn mae'n mynd ymlaen i weddio am y disgyblion, fyny at adnod 19, a o adnod 20 ymlaen mae'n gweddio amdan Gristnogion, amdan chi a fi. So dyna ydy'r strwythyr, a mae'n lwyth yna fo. Mae'n llwyth yma, a fedrwn ni yn amlwg ddim cyfro chwarter o beth sydd yna y bore yma. A felly fyswn ni'n annog, os gennych chi amser heddiw, darllenwch drost yr benod nifer o weithiau. Ond beth dyn ni'n cael yma, di Iesu mewn ffordd yn cymryd stoc yma lle, o'i fywyd o. Yn edrych yn ôl ar ei fywyd, ac mae o'n amlwg yn eisiau cyfathrebu hyn gyda'r disgyblion. Hynny mae'r weddi yn agored. Da ni'n cael gwybod lot am beth sy'n digwydd yn Gethsemane pan mae'n gweddio, ond yn fama mae o'n gweddio yn agored, a felly mae eisiau i ni ddysgu rhywbeth mawr. Mab Duw ei hun, i eiriau, y geiriau olaf wir i'r disgyblion. A da ni'n gweld yma beth mae Iesu'n ceisio i'w wneud. Dyna sut dwi eisiau edrych ar y weddi. Dwi eisiau gofyn y cwestiwn, wel beth oedd Iesu'n trio i'w wneud yn y byd yma? Beth oedd o'n trio wneud trwy fywyd o? Beth oedd ei nod o? Beth oedd ei bwrpas o? Dewch i ni edrych ar y weddi a gweld os fedrwn ni ddeall beth oedd Iesu yn ei eiriau fo ei hun yn trio i'w wneud. Wrth ddod i Fethlehem i gael ei eni, ac wrth fyw i fywyd, ac erbyn hyn oedd o tua 30-33 mlwydd oed, rhywbeth fel la, beth oedd o'n trio wneud? Mae'n esbonio i ni beth oedd o yn trio i'w wneud. Mae'n lot o bobl efo bob math o syniadau gwahanol yn does am beth oedd Iesu'n trio i'w wneud. Ond dyn ni'n geiriau Iesu i hun yn fama, gadewch i ni weld. Beth oedd pwrpas o? A'r peth cyntaf, a'r prif beth dyn ni'n weld, ydy oedd o eisiau gogoneddu'r tad. Dych chi'n weld o'n syth yn adnod 1. Gogonedda dy fab mwyn i'r mab dy ogoneddu di. Oedd Iesu eisiau rhoi'r clod i Dduw y tad. Oedd Iesu eisiau pobl weld pa mor rhyfeddol oedd y tad. Rwan mae'n ddirgelwch rhyfeddol yn does yn Nuw, yn y ffaith bod Duw yn dad, mab ac ysbryd glân, ac felly fod nhw yn bersonau gwahanol ac eto yn un Duw. Ond o dragwyddoldeb, mae Duw wedi bod yn Dduw, mae Duw wedi bod yn dad, mab ac ysbryd glân, cyn yn byd ni. Ac mi roedden nhw mewn perthynas berffaith, ac mae nhw mewn perthynas berffaith o gariad. Mewn cymdeithas berffaith, lle oedd y tri yn cael boddhad o'i gilydd, ac oedd yna berthynas yn gweithio, ac oedd yna gariad yn digwydd yn y diwdod, ac allan o'r cariad yma mae'n byd ni wedi cael ei greu. Allan o'r cariad yma, yda ni wedi cael yn creu, a da ni'n adlewyrchu Iesu mewn ffordd, a da ni'n adlewyrchu y tad, y mab a'r ysbryd glân mewn ffordd arbennig, ac un o'r prif ffyrdd yna ydy bod ni'n caru a bod perthynas mor bwysig i ni.
Da ni angen rhai eraill, da ni angen pobl o'n cwmpas ni, da ni angen ffrindiau, da ni angen perthnasau ac yn y blaen. Da ni yn adlewyrchu y diwdod yn hynny. Ond da ni'n gweld yn sydyn iawn yn dydan yn Genesis fod y byd yma'n cael ei sbwylio. Bod yr darlun yma o Iesu Grist ac o Dduw y Tad ac o'r Ysbryd Glân mewn ffordd yn cael ei sbwylio yn llwyr. Ac felly, da ni'n gweld i ryw raddau bod na ddim byd mwy insulting yn arbennig i'r Tad i Dduw ei hun fod y greadigaeth wedi cael ei torri a fod pobl wedi troi cefn arno fo. Dewch mi roi darlun i chi. Mae'n ddarlun amherffaith iawn, ond gobeithio wneith helpu ni ddeall rhywbeth. Yn ystod yr wythnos, oedd yr Oscars ceremony, ac oedd Will Smith, os ydych chi ddim wedi clywed am hyn, dwi'n meddwl lle ydych chi wedi bod, ond oedd Will Smith yna yn gwrando ac yn mynd i gael gwobr ac yn y blaen. Actor ydy Will Smith, ac mi roedd ei wraig o wrth i ochr o, ac mi roedd nhw yn y gynulleidfa. Ac mi roedd yr host, Chris Rock, am ryw reswm yn yr Oscars, mae'r host job nhw ydy jyst wneud hwyl ar ben yr gynulleidfa ac yn y blaen, roasting, dwi'n meddwl, maen nhw'n galw fo. Ond oedd Will Smith yn gwrando, a dyma Chris Rock yn dechrau wneud hwyl ar ben wraig Will Smith. Ond beth bynnag newn ni o hynny, ydy o'n iawn neu ddim ots am hynny ar hyn o bryd. Ond, welwch chi'r darlun, oedd Will Smith mor flin, mor grac efo Chris Rock, be nath o godi fyny, ath o ar y llwyfan a nath o roed waldan i Chris Rock. Oedd o di insultio gymaint bod rhywun yn insultio i wraig o. O be dyn ni'n gweld mewn mae'n ddarlun amherffaith, ond mae Iesu y mab, mae o mor insulted fod y byd yma wedi troi cefn ar Dduw y Tad. Fod o wedi mynd ac fod y byd yma wedi insultio cariad Duw i'r fath ffordd. Fod ni wedi taflu'r cyfan yng ngwyneb Duw. Ac felly mae Iesu, dydy o ddim yn dod lawr i'n pwnio ni, fel Will Smith, mae'n dod i adfer ac i'n hachub ni. Mae eisiau'r gogoniant gael ei roi i'r Tad. Mae eisiau Dduw y Tad cael y gogoniant. Ac felly, ydych chi'n gweld trwy y weddi, mae y dro ar ôl tro yn sôn am ogoniant Duw. Mae'n deud y rwyf yn adnod 4, y rwyf wedi dy ogoneddu ar y ddeiar trwy orffen y gwaith. Mae Iesu wedi dod i orffen y gwaith, i ddangos Duw i ni, a mae o eisiau gogoneddu Duw trwy hwnna. Adnod 6, y rwyf wedi amlygu dy enw i'r rhai a roddais di mi allan o'r byd. Hynny, mae o wedi dangos Duw. Mae o wedi esbonio i'r disgyblion pwy ydy Duw. Mae wedi dangos cariad a sancteiddrwydd y Tad. Mae o wedi dangos y cyfiawnder Duw y Tad i'r disgyblion. Mae o'n gogoneddu Duw y Tad yn beth mae o'n neud. Mae o'n dangos canis felly carodd Duw y byd fel y rhoddodd ei unig fab. Duw y Tad nath rhoid y mab mwyn achub y byd. Ac felly mae o eisiau gogoneddu, mae eisiau'r gogoniant i gyd fynd i'r Tad. Adnod 12 wedyn, dyn ni'n gweld pan oeddwn gyda hwy, yr oeddwn ni'n ei cadw'n ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais i mi, gwyliais drostynt, ac ni chollwyd yr un ohonynt ar wahân i fab colledigaeth. Mae'r Tad wedi rhoi y disgyblion i Iesu Grist, ac mae o yn ei cadw nhw. A mae o'n gwneud hynna mwyn gogoneddu Duw y Tad. A felly, thema fawr a nod fawr beth mae Iesu Grist yn ei wneud ar y ddeiar ydy, yn ei eiriau fo'i hun, mae eisiau rhoi gogoniant i'r Tad. Mae eisiau i bobl weld pa mor anhygol ydy'r Tad. Felly mae rhaid i ni stopio fa yma. Mae rhaid i ni ddeud, dych chi'n modd, weithiau dyn ni'n troi i'r efengil amdano ni yn dydyn. Pan dyn ni'n addoli,
A da ni'n canu, da ni'n troi fo amdano ni mor aml. Hynny di, be da ni'n medru cael allan ohono fo, a sut mae'n effeithio ni. A mae yna elfen o hynny yn wir. Ond eto, mae ei gyd amdan y tad. Mae ei gyd amdan ogoniant i ddiw y tad. Dyna beth mae'r arglwydd Iesu Grist eisiau. Dyna pam nath Iesu blygu a dod i achub pobl mwyn i'r tad gael gogoniant. A felly mae eisiau ni feddwl, ydyn ni wedi deall hyn? Ydyn ni'n ffeindio hyn yn anodd? Ydyn ni'n ffeindio fo'n anodd wrth ddod ac wrth ddarllen y Beibl, dydy o ddim amdano ni i gychwyn efo o gwbl. Mae amdan Dduw. Ac os ydyn ni'n ffeindio fo'n anodd, da iawn. Achos mae'n dangos bod yr ysbryd glân yn gweithio yna ni, achos da ni'n bechadurus. Ac un o'r pethau mwyaf, yr effaith mwyaf mae pechod i cael ydy, da ni ddim eisiau rhoi gogoniant i Dduw. Da ni eisiau'r gogoniant yn hun. Mae o hefyd yn dangos i ni bod ni ddim eisiau stopio efo Iesu Grist. Mor rhyfeddol ydy Iesu Grist, mae Iesu hun yn deud, ylwch yr tad. A felly pan da ni'n addoli, da ni'n just yn addoli Iesu, da ni'n addoli y tad hefyd. Pan da ni'n gweddio, da ni ddim just yn gweddio'r Iesu, achos mae Iesu'n dweud ein tad. Da ni fod i weddio ar Dduw y tad. Oedd Iesu eisiau gogoneddu'r tad. Yr ail beth da ni'n weld ydy mae o'n gogoneddu'r tad drwy'n achub ni. Ni'n deud, da ni wedi cael yn creu ar lun a delw Duw. Da ni mewn ffordd, pan nath Duw yn creu ni, nath o edrych arna ni, ac oedd o'n dweud, mae o'n dda. Oedden ni mewn ffordd yn troffis o ogoniant Duw. Oedden ni'n dangos pa mor rhyfeddol o Dduw. Ond da ni wedi troi cefn, da ni wedi sboilio hynny. Ond nath Iesu ddod i'n hachub ni. A da ni'n gweld o trwy'r weddi yma. Yn adnod 2 yn syth, da ni'n gweld, oherwydd rhoddais iddo ef, yr awdurdod ar bob un awdurdod i roi bywyd tragwyddol. Yn fanna, mae Iesu'n deud, ylwch, dwi wedi dod i roi bywyd tragwyddol. A beth ydy bywyd tragwyddol? Adnabod y tad. Dod i adnabod y tad. Chwch mi ddarllen chydig o adnodau i chi, nes i ffeindio'n help i ddeall hyn. O Jeremia 31. Jeremia 31. Mae Iesu, mae Jeremia fama, mae o yn proffwydo, a mae Duw fel sef o'n deud fod dyddiau y genedl i ddewig fel plant Duw ar ben, mae'n ffordd, mae'n rhywbeth newydd yn cychwyn. Oedd yna rhywbeth newydd wastad yn mynd i gychwyn, fel oedden ni'n clywed wythnos diwethaf. Dyma be mae'n dweud yn Jeremia 31 ac adnod 31 ymlaen. Mae'r dyddiau'n dod, med yr arglwydd, y gwnaf gyfamod newydd a thu Israel ac a thu Jiwda. Ni fydd yn debyg i'r cyfamod a wneithyn na'i hynafiaid, y dydd y gyfeilais yn ei llaw i'w harwain allan o wlad yr Aifft. Torasant y cyfamod hwnnw, mai my fi oedd yn arglwydd arnynt, med yr arglwydd. Ond dyma'r cyfamod a wnaf a thu Israel ar ôl y dyddiau hynny, med yr arglwydd. Rhodd yng nghyfraith o'i mewn. Ysgrifennaf hi ar ei calon, a bydda fi'n ddew iddynt a hwythau'n bobl i mi. Ac ni fyddant mwyach yn dysgu bob un ei gymydog a phob un ei berthynas gan ddweud adnebydd yr arglwydd, o ble gyd byddant i gyd yn fadnabod. O'r lleiad hyd y mwyaf ohonynt, med yr arglwydd, oherwydd mae ddeiaf iddynt ei drygioni ac ni chofiaf ei pechod mwy. Dyna pam nath Iesu Grist dod. Oedd just dysgu am Dduw ddim yn ddigon. Oedd just dilyn y rheolau ddim yn ddigon. Oedd angen perthynas. A felly dyna pam nath Iesu fyw, y bywyd perffaith, marw, atgyfodi, i gymryd yn pechod ni, dalu'r pris i symud yn pechod ni, i roed yr ysbryd glân i ni, i ddod â ni berthynas gyda Duw y Tad.
A rhan anferth o hyn oedd y disgyblion. A dyna pam bod lot o'r weddi yma mae Iesu'n rhoi, mae'n gweddio dros y disgyblion, oherwydd oedd y disgyblion yn rhan fawr o fynd ar efengil yma allan. Oedd Iesu wedi wneud ei waith, ac oedd hwnna'n ddigon, ond eto doedd o ddim cweit yn ddigon, achos mae rhaid i'r neges fynd allan fel mae Paul yn dweud yn Rhufeinied 10. Mae rhaid i bobl glywed, mae rhaid i bobl gredu. Ac felly, dyn ni'n gweld Iesu yn gweddio ar i'r disgyblion gael ei amddiffyn. Adnod 12. Mae'n sôn bod geiriau'r tad ynddyn nhw. Adnod 17. Mae o eisiau'r newyddion da yma fynd allan. Adnod 11. Yn y byd, mae'r newyddion da yma angen mynd allan. Mae Iesu'n dweud, dwi'n mynd rwan, dwi'n gadael. Ond dych chi'n dal yn y byd, a dwi'n gweddio y byddwch chi'n cael eich amddiffyn. Beth mae Iesu'n gweddio amdano fo, di bydd yna bobl yn cael eu hachub. Bydd yna bobl yn dod i adnabod Duw. A trwy hynny mi fydd Duw yn cael ei ogoneddu. So dyna'r ail beth, dyn ni'n gweld, mae Iesu wedi byw ar y ddeiar mwyn rhoi gogoniant i'r tad, yn ail mwyn yn hachub ni. A felly gai ofyn, ydych chi wedi hachub? Ydych chi wedi trystio yn Iesu Grist? Ydych chi nid wedi trio gweithio'ch ffordd yn dda i wneud y pethau cywir, ydych chi wedi sylweddoli bod chi methu gwneud hynna ac wedi gofyn i Iesu faddau i chi eich derbyn chi. Ond da ni symud ymlaen. Nid dim ond cael yn achub oedd Iesu eisiau, ond mae o hefyd eisiau i bobl cael ei adfer. Mae Iesu Grist yn adfer ni. A da ni'n symud fama rwan at rhywbeth hollol rhyfeddol yn adnod 20. Dwi'm yn gwybod os nathoch chi sylweddoli, ond yn adnod 20 mae yna newid yn digwydd does. Mae Iesu, mae wedi bod yn gweddio dros dyfo'i hun, wedyn mae'n gweddio dros y disgyblion, ond yn sydyn, yn adnod 20, mae'n gweddio dros dy ni. Ond nid dros y rhain yn unig yr wyf yn gweddio, ond hefyd dros y rhai fydd yn credu yno fi trwy i gair nhw. Dros dy ni. Dros Gristnogion. O'n i'n gwrando ar Radio Cymru pnawn dy Gwener, ac ar radio, ac ar raglen tudur Owen, ac mae wastad yn ffynnu ac yn y blaen. Ond oedd o jyst yn llawn, a digwydd bod oedd o'n llawn o shout-outs, o llongyfarchiadau i John a Jane sydd yn dathlu pen blwydd yn 50, a babi wedi cael ei eni ac yn y blaen, ac mi roedd yr holl bethau yma. Ac mae pobl yn hoffi dydy cael rhyw fath o shout-out ar y radio. Mae'n neud iddyn nhw deimlo'n dda, waw, mae Tudur Owen wedi dweud yn enw fi ar y radio. Fama, mae Iesu Grist, mab Duw, yn dweud bod o'n gweddio dros dy chi a fi. Ac yn y weddi yma, mae fel sef wedi bod yn gweithio tuag at hyn. Tuag at y ffaith fod o'n gwneud gwaith rhyfeddol y mywyd pobl, nid jyst yn achub, ond mae o'n mynd i adfer y berthynas. Oedden ni'n gweld yn adnod 3, Iesu'n dweud, a hyn yw bywyd tragwyddol, dy adnabod di'r unig wir Dduw. So yn fanna, da ni'n gweld mae Iesu wedi dod, mae wedi dod i roi bywyd tragwyddol. O beth di bywyd tragwyddol? Wel, nid just mynd i'r nefoedd i fod yn hapus am byth, ond bod ni'n cael y berthynas yma nôl gyda'n tad. Bod ni'n cael siarad gyda Duw y tad, yn creu'r ni. Bod ni'n cael galw fo yn dadi. Pan da ni mewn trwbl, bod ni jyst yn medru mynd, help. Dduw, helpa fi. Ac wedyn, da ni'n gweld trwy'r weddi, mae'r syniad yma yn cael ei ddatblygu o undod. Os ydych chi weld, drosodd, mae Iesu'n sôn amdano fo, mae eisiau bod yn un. Mae'r tad yn caru'r mab,
a'r ysbryd glân. Maen nhw wedi bod mewn perthynas berffaith ers tragwyddoldeb, cariad perffaith, ond yn sydyn, da ni'n gweld, ac yn adnod 11, mae yn dod yn glir, bod ni rwan rhywsut yn dod yn rhan o hyn. Da ni'n dod yn rhan o hyn. Da ni ddim yn dod yn ddiwien hun, ond da ni'n dod yn rhan o'r berthynas yma gyda Duw. Da ni'n dechrau adlewyrchu'r berthynas rhyfeddol yma eto. Mae Iesu yn dweud, dwi wedi dod i wneud y gwaith, dwi'n mynd, dwi'n rhoi'r ysbryd glân rwan, fel eich bod chi yn cael dod i mewn i berthynas gyda ni. Chi gyd yn gwybod beth ydy reidio beic a mae'r chain yn dod i ffwrdd. A ydych chi'n trio a gweithio, mae'n clencian a mae bob dim, mae rhywbeth di mynd o'i lell a efo'r gears ac yn y blaen, a mae e jyst yn sŵn horrible a dydy'r beic ddim yn gweithio. Wel, fel yma mae bywyd heb Dduw. Ond yn sydyn, pan da ni mewn perthynas gyda Duw, mae'r chain yna nôl a mae e'n gweithio yn berffaith, a da ni yn y berthynas yna. Ac yn adnod 21, mae'n mynd yn bellach. Rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un, fel yr wyt ti o dad yno fi, a minnau yno ti iddynt twy hefyd fod ynom ni. Nid ni yn cael bod yn rhan, nid jyst bod Duw yn dod ata ni, ond da ni'n cael dod yn rhan o fod at Dduw. Mae'n hollol stunning. Adnod 23, mae fi yn ddyntwy, a thydi yno fi, a hwythau felly wedi ei dwyn i undod perffaith, mwyn i'r byd wybod mae tydi am hanfonodd i, ac i ti ei caru hwy fel y ceraist fi. Mae Duw yn deud, yn rhagwyddoldeb, mae'r berthynas yma fedrwn ni ddim deall hyd yn oed, y cariad rhyfeddol yma, a da ni rwan yn cael bod yn rhan o hyn. Dyna pam nath Iesu ddod. Da ni'n cael perthynas gyda'n crewr. Alla meddyliwch amdano fo fel hyn, darlun. Dych chi'n clywed am blant yn cael ei mabwysiadu. O dychmygwch bod yna blentyn yn yr Wcráin rwan sydd wedi colli bob dim. Maen nhw wedi colli bob dim ac maen nhw yna yn yr Wcráin ac maen nhw mewn sefyllfa erchyll, a da ni'n gwybod fod yna blant fel yna. Ond yn sydyn, maen nhw'n cael eu cymryd a maen nhw'n cael eu rhoi mewn teulu yn y wlad yma. A mae'r tad a'r mam a'r plant yn deud, ti'n rhan o'n perthynas ni rwan. Ti'n dod ata ni. Ti bu a bob dim. Ti bu ar tŷ yma. Ti'n cael defnyddio gyd i fynd i'r cwpwrdd i nôl bwyd pryd bynnag wyt ti isio. Ti'n rhan o'n teulu ni. Dyna beth mae Iesu'n dweud fama mae o'n neud i chi a fi. Dowch i fod yn rhan o'n teulu ni, y tad, y mab a'r ysbryd glân. Ac felly mae o'n dangos yr undod yma, does am amser i fynd trwyddo fo wan, ond yn adnod 19, da ni'n gweld bod yr undod yma yn sancteiddio pobl, so bod ni'n cael yn tynnu ar wahân i'r byd. Ac yn adnod 13, da ni'n gweld bod yr undod yma'n rhoi llawenydd pur i ni. Heibio unrhyw beth fysa'r byd yn medru rhoi. A da ni'n gweld yn adnod 18, mae dyma di'n gwaith ni. Ydy mae'n undod ni yn mynd i ddangos i'r byd. Da ni'n dod i allan i'r byd i rannu y neges yma gyda'r byd. A felly, da ni'n gorau gofyn, ydyn ni'n gymdeithas o bobl sydd wedi'n hadfer? Ydyn ni'n gymdeithas o bobl sydd yn adlewyrchu yr undod yma y dylen ni fod yn ei adlewyrchu? Yn y ffordd da ni'n maddau'n gilydd. Yn y ffordd da ni'n treulio amser gyda'n gilydd ac eisiau treulio amser gyda'n gilydd. Yn y ffordd da ni'n gweddio efo'n gilydd, yn y ffordd da ni'n dangos cariad, yn y ffordd da ni'n dangos gofal dros yn gilydd. Achos dwi'n mos nath chi sylwi yn adnod 21, mae Iesu'n dweud rhywbeth hollol rhyfeddol. Mae'n dweud, rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un, fel yr wyt ti o dad yno fi a minnau yno ti. So mae
y diwdod yn un, mae tad a mab yn un, a'r ysbryd glân, iddynt hwy hefyd fod ynom ni, mwyn i'r byd gredu mae tydi am hanfonodd i. So mae Iesu'n dweud yma yna, mi wneith'ch undod chi fel pobl berswadio'r byd o reality yr efengil. Hynny, os da ni eisiau efengylu, da ni angen mynd allan, da ni angen rhannu yr efengil, ond un o'r pethau mwyaf cryf fedrwn ni wneud ydy caru yn gilydd, ac mi fydd y byd yn gweld bod Duw yn wir, bod Duw yn real. Felly, da ni'n gweld pam nath Iesu ddod i'r byd, nath o ddod i roi gogoniant i'r tad. Mae eisiau ni wneud yr un fath. Nath o ddod i achub pobl fel bod y tad yn cael ei gogoneddu. Mae eisiau ni fynd ar neges allan. Mi ddaru fo ddod i adfer pobl, fel bod pobl yn medru mwynhau y tad a'r berthynas a'r undod yma efo Duw ei hun. Ac felly mae'r berthynas yn gweithio allan y mywyd yr eglwys. Ond un peth i orffen. Rhywbeth hollol amazing. Chi wedi clywed am Craig Revel Horwood, amazing, mae'n dweud, ar ddiwedd Strictly Come Dancing. Os oes ryw ddawn swych wedi bod, wel, mae hwn yn amazing. Mae Crist isio ni. Dath Crist oherwydd bod o isio chi a fi. Da ni gyd yn gwybod ydy beth ydy o i fod efallai, allwch chi ddychmygu allan fanna bore fori, bod Aran a Morgan a maen nhw'n chwarae ffwtbol allan y fanna bore fori, ac maen nhw'n dewis tîm, a maen nhw 2 gapten, a mae un capten yn dweud, dwi eisiau ti. Mae wastad yn gret cael eich pigo gyntaf, dydy. Dwi eisiau ti yn nhîm i. A wedyn mae rhywun fel arfer fi oedd o ar y diwedd. Ac, cymryd ti ar yn tîm ni. A da ni weithio'n teimlo, wel, mae Iesu efo ni, wel, come on ta, ti dar sneb arall. Ond nid yna di o gwbl, mae Iesu'n pigo ni gyntaf. A da ni weld o trwy yr weddi yma, o'r ail adnod, mae Duw wedi rhoi pobl i Iesu cyn dechrau'r byd. Mae Duw wedi penderfynu, dwi'n rhoi chi un mab i, dwi'n rhoi ti un mab i. Ac wedyn yn adnod 12, da ni'n gweld bod Iesu'n gofalu drost i bobl, drost y disgyblion a drost bobl eraill. Ac wedyn yn adnod 20 ymlaen lle mae'n gweddio amdano ni. Gwrandwch ar hyn, rwy'n gweddio ar iddynt oll fod yn un. Ie, fel yr wyt ti o dad yno fi, a minnau yno ti, iddynt hwy hefyd fod ynom ni. Mae Iesu fanna'n dweud, dwi wedi dewis y bobl yma, dwi wedi dod mwyn iddyn nhw gael bod gyda fi. Mae Crist am yn tynnu ni mewn. Mae Crist am eich tynnu chi i mewn i berthynas gyda fo. A wedyn adnod 24. O dad, am y rhai yr wyt ti wedi ei rhoi i mi, ni, fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi lle rwy fi. Mwyn iddynt weld fy ngogoniant, y gogoniant a roddais di mi oherwydd i ti fy ngharu cyn seilio'r byd. Chi'n gwybod pa mor bersonol ydy hynny? Mae Iesu'n deud, dwi isio i'r bobl yma fod gyda fi. Dwi'n jyst eisiau achub nhw. Dwi'n jyst eisiau hadfer nhw fel bod nhw'n cael byw i bywyd ac yn y blaen a dwi'n gogoniant i ti'r tad. Dwi eisiau nhw fod gyda fi. Dwi eisiau iddyn nhw fod yn y nefoedd gyda fi. Gai roed o fel yma. Mae Iesu'n edrych ar y nefoedd ac mae o'n gweld pa mor ffantastig ydy'r nefoedd a mae o'n dweud mae yna rhywbeth ar goll. Dydy Dafydd Picton ddim yn y nefoedd.
Dydy William ddim yn y nefoedd. Mae rhaid i fi gael nhw i'r nefoedd. Adnod 26 wedyn, yr wyf wedi gwneud dy enw di yn hysbys iddynt, ac fe wnaf hynny eto mwyn i'r cariad ar hwn yr wyt wedi fy ngharu i fod ynddynt hwy ac i minnau fod ynddynt hwy. So mae Iesu eto'n deud, diolch jyst yn ddigon i nhw ddod ata fi, dwi eisiau dod ata nhw, dwi eisiau dod i fyw yng nghalon y bobl yma. Dwi eisiau llenwi bywydau y bobl yma. Dwi eisiau amgylchu nhw. Ydych chi'n gweld pa mor rhyfeddol ydy Iesu Grist? Pa mor ffantastig ydy Iesu Grist bod o wedi dod i'r ddaear yma. Bod o wedi gadael y nefoedd. Pam? Mwyn gogoneddu y tad. Mwyn achub pobl. Mwyn adfer pobl. Ond oherwydd bod o isio ni hefyd. Gadewch i ni droi a gadewch i ni weddio, gadewch i ni ganu ac addoli Duw gyda'n gilydd rwan. Ti'n okay? Mor fawr yw cariad, dwi'n meddwl honna di'r un nesaf, mor fawr yw cariad Duw y Tad, ni ellir byth ei fesur. Mae'n un o'r pethau frustrating pan ydych chi'n trio pregethu, ydych chi'n trio esbonio rhywbeth, ydych chi'n teimlo, fedra i ddim esbonio bit bach o hwn. Falle bod yr emyn yn dweud, dyda ni byth yn mynd i fedru deall. Faint mae Iesu, faint mae'r Tad yn ein caru ni. Roddodd ef ei fab yn iawn i achub gwael bechadur. Gwch chi ni addoli Duw gyda'n gilydd.
chi i lawr. Da ni'n cael dod at fwrdd yr arglwydd y bore yma. Da ni newydd ganu dydan, does dim ymffrostiaf ynddo mwy. Na daw, na dim drwy'r cread. Ymffrostiaf naf yn Iesu Grist. Ei groes a'i atgyfodiad. Os ydych chi'n teimlo pan ydych chi'n canu hynny, weithiau dwi'n teimlo chdi bach o euogrwydd, achos dwi'n gwybod bod fi'n ymffrostio mewn gymaint o bethau eraill. Yn gymaint o bethau dwi'n meddwl y dwi'n medru i gwneud, neu yn y pethau sydd yn ddigon da, ac sydd yn ddigon gret yn y bywyd ni, ond da ni'n gorfod cofio mae'r peth pwysicaf un ydy'r groes a'r atgyfodiad. A dwi'n meddwl dyna pam bod Iesu wedi gofyn i ni i wneud hyn. Mae'n gwybod bod ni'n anghofio. Mae'n gwybod bod ni mor aml angen dod ac angen dod ato fo a cyffesu yn pechodau, cyffesu y drwg sydd yn bywyd ni, a cofio i fod Iesu wedi marw trosta ni, a i fod o wedi atgyfodi. Ac felly, da ni'n medru rhoi y gogoniant i Dduw, fel oedd Iesu eisiau gwneud, ac fel ydyn ni eisiau gwneud, dwi'n trystio. Da ni'n rhoi y gogoniant i gyd i Dduw. Felly da ni'n mynd i gael cyfranogi rwan, mae'r stwff, mae'r bara a'r gwin yn y cefn yna, felly os ewch chi i nôl o. Dwi'n meddwl, o'r tro nesaf ymlaen, fedrwn ni gael nôl i'r hen drefn, i'r hen draddodiad, gan bod Covid chdi bach yn llai o broblem bellach, ond ewch i nôl y bara a'r gwin. Os da chi ddim yn siŵr o'ch perthynas chi efo Duw, os da chi ddim yn siŵr bod chi'n credu'n Iesu Grist, yna please peidiwch â cymryd ohono fo. Does am byd yn bod o gwbl ar beidio cymryd y bara a'r gwin os da chi ddim yn siŵr. Mae'n well bod chi ddim yn gwneud. Ond os ydych chi yn trystio'n Iesu Grist, os ydych chi'n gwybod bod gennych chi ddim atebion eich hun y bod chi'n pwyso'n llwyr ar Iesu Grist, yna mae'r gwahoddiad yna i chi gymryd y bara a'r gwin. Dad, newch chi ddod ymlaen i weddio. Un, dau, tri. Mae ar mute. Fedrwch chi wisio un o fyna? Gadwch chi ni weddio. O arglwydd yn Duw, dyn ni'n rhyfeddu at y gwirioneddau mawr dyn ni wedi i clywed nhw bore yma. Mae'r mab eisiau dy ogoneddu di, a dyn ni ddim yn synnu am hynny oherwydd rwy ti yn ogoneddus o Dduw'n tad. Ac eto mae yn dy ogoneddu di trwy yn croesawu ni fel plant. Yn dy ogoneddu di trwy gymeryd yn beia arno fo'i hunan. Dy ogoneddu di o Dduw'n tad trwy a derbyn gogoniant iddo fo'i hunan. Trwy iddo fo gymryd yn gwarth ni, yn cywilydd ni. A derbyn y canlyniadau i gyd ar y groes. Ac arglwydd da ni mor ddiolchgar felly bod ni y bore yma'n gallu dod ger dyfron di, heb guddio dim byd. Wyt ti'n yn adnabod ni'n well na ni'n hunain. Wyt ti'n gwybod am y beiau mae pawb arall wedi gweld, ond wyt ti hefyd o Dduw'n tad yn gwybod am y beiau cudd. Pethau does neb ond ni'n hunain, neu falle dim ond ti dy hunain wedi i gweld nhw a'i deall nhw'n iawn. A da ni'n cael dod o Dduw'n tad i gyfaddau nad oes gynddon ni ddim byd i ymffrostio ynddo fo, ond yng nghroes ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. A da ni'n diolch ti am y bara, yr arwydd yma o'r corff wedi i dorri, yn mwyn ni. Da ni'n diolch ti o'r Dduw'n tad am y gwyn,
Yr arwydd yma o'r gwaed dywallwyd, mwyn selio'r cyfamod trygwyddol nes ti efo dy fab, bod yr hair o ti wedi rhoi i dy fab, yn cael ei derbyn yn ôl ganddo fo a gen i ti, trwy yr aberth rhyfeddol yma. A da ni'n gofyn o ddiwn tad, os gwalid i fod yn dda wrth i ni blygu, wrth i ni fwyta, wrth i ni yfed, y byddwn ni o'r newydd yn profi dy ddaioni, yn profi dy fendith, yn profi y sicrwydd yma yn calonnau, fod y gariad i wedi gafel ynddo ni yn iawn, a ni'n yn eiddo i ti am byth. Ac i eraill o ddiwn tad sydd heb eto fod yn siŵr o'i perthynas efo ti. Gadi'r bara a'r gwyn fod yn arwydd iddyn nhw, os gwalid i fod yn dda, fod y gwahoddiad yna iddyn nhw hefyd ymddiried yn yr arglwydd, ymddiried yn y gwaith natho ei mwyn nhw, a thrwy hynny brofi gras a bywyd. Ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Felly fel oedd dad yn sôn, da ni yn gwneud o i gofio. Does na ddim byd special mewn un ystyr ynglyn â'r bara a'r gwyn yma, ac eto mae o'n yn sefyll dros gymaint yn dydy, dros gorff Iesu Grist. Reality y bara yma, a mae reality corff Iesu Grist wedi marw, wedi cael ei dorri trosta ni. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd y droddodais i chwi. Yr arglwydd Iesu, yn os y brydychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd, a dweud, hwn yw fy nghorff sydd eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Gewch ni fwyta o'r bara. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Ni ddarllen am cyfamod newydd Don Jeremia cynt. Gwnewch hyn bob tro ryfwch ef cof amdanodd. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Gewch ni yfed o'r gwyn. Gewch ni weddio. Arglwydd yw. Diolch i ti. Diolch am bod ni'n cael cofio y reality yma rwan, am yr peth sydd wedi digwydd, am yr digwyddiad nath ddigwydd ar Galfaria, lle nath Iesu gymryd yn pechodau ni, lle nath o farw ar y groes trosta ni. Diolch bod ni yn medru cofio, ma nid just marw trosta ni naeth, ond o fod o wedi atgyfodi hefyd, a'i fod o'n fyw rwan, a'i fod o'n eiriol trosta ni. Diolch i ti am y rhyddhad, diolch i ti am y fath fendith, diolch am yr adferiad da ni medru brofi yn perthynas gyda ti o alw arna ti rwan. A diolch bod ti'n yn dewis ni a bod ti'n yn caru ni.
bod ti'n gwybod bob dim amdano ni. Diolch. Diolch bod gyda ni waredwr personol. Amen. O gadewch ni orffen trwy addoli, trwy gannu gyda'n gilydd gorffennwyd y Meseia roes ei fywyd drost bechodau'r byd. Weithiau, da ni'n medru dod at y groes yn dydyn, a da ni'n ymwybodol o'n pechod ni, a da ni'n medru roi o Iesu Grist, ond da ni'n medru gario fo o'na hefyd efo ni. A mae hynna'n anghywir. Mae Iesu'n dweud, ylwch pan da chi'n cyffesu eich pechodau, pan da chi'n dod â nhw, da chi'n eu rhoi nhw a maen nhw wedi mynd. Dwi wedi delio efo nhw. A felly, da ni'n mynd i gannu gyda'n gilydd, rhywbeth sydd yn ffantastig, rhywbeth sydd yn wych, rhywbeth sydd yn hyfryd. Yng Nghrist mae croeso i bawb a dri, cawn wisgo gŵn cyfiawnder gwir. Ei heiddiant ef ar oer i ni, mae'r llwybr nawr i'r nef yn glir. Marwolaeth, pechod, uffern ddi, fe'i sathrwyd oll gan ras y nef. Y gwaed yn unig bledio ni wrth erbyn ffrwyth i aberth ef. Iddo ef sydd ar gallu ganddo i'ch cadw rhag syrthio, a'ch gosod yn ddifau a gorfoleddus ger bron ei ogoniant. Iddo ef yn unig dduw, ein gwaredwr, trwy Iesu Grist ein harglwydd y byddog ogoniant a mawr hydy, gallu ac awdurdod, cyn yr oesoedd ac yn awr a byth bythoedd. Amen.